infrasonik aktivitas planet bumi. Dugaan lainnya adalah bebunyian ini dipicu oleh gelombang akustik gravitasi. Namun orang awam menganggapnya sebagai suara trompet sangkakala pertanda hari kiamat. Berikut ini adalah 10 suara aneh dari langit yang terdengar mengerikan. Tapi sebelum lanjut, buat kalian yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe di bawah video ini. Jangan lupa nyalakan tombol loncengnya biar kalian selalu update video selanjutnya dari channel ini. Klik like dan juga share ke media sosial kalian juga ya, biar teman-teman kalian juga tahu apa yang kalian tahu. Mari kita bagi pengetahuan dan hal seru lainnya yang ada di dunia ini. Rekaman suara ini terjadi di Taos, New Mexico, yang merupakan suara langit paling fenomenal karena sudah dibahas sejak tahun 1973. Suara seperti dengungan yang seolah datang dari jauh ini anehnya hanya terdengar oleh sebagian dari penduduk. Para ilmuwan yang meneliti rekaman suaranya pun tak menemukan penyebabnya. Ini adalah video pertama yang menampilkan suara mengerikan di langit dan diunggah ke YouTube pada tahun 2008 di langit Homel, Belarus. Video ini tidak sepopuler video-video yang selanjutnya terjadi akhir-akhir ini. Bahkan video aslinya juga sudah terhapus. Suara aneh yang mengagetkan ini juga terjadi di Australia. Video ini diunggah pada tanggal 16 Januari tahun 2012 lalu, yang memperlihatkan rekaman video dan suara aneh yang terdengar mengerikan. Suara aneh ini terdengar di langit Queensland, Australia pada 22 Januari tahun 2012. Saat kedua orang ini sedang berjalan-jalan keliling komplek, awalnya sempat terdengar suara badai yang menggulir, lalu diikuti dengan suara dengungan di langit. Is that coming from the clouds? I don't know, it's somewhere up there. Suatu hari, pada tanggal 24 Januari 2012 di Allen, Texas, suara misterius membuat sekelompok orang menghentikan aktivitasnya. Mereka semua mendongak ke langit dan memeriksa itu suara dari mana. It's weird. I never heard anything like that before. Di Montana, Amerika Serikat, pada tanggal 18 Februari tahun 2012, Aaron Taylor mendengar suara misterius di langit sampai mimpi buruk dibuatnya. Awalnya Aaron tidak yakin dan menganggap itu hanyalah suara pesawat terbang. Tapi setelah dilihat ternyata tidak ada, dan suara pesawat yang melintas di sana tak ada yang bunyinya seperti itu. Video ini diunggah oleh warga Kanada bernama Kimberly Woki pada tanggal 29 Agustus tahun 2013. Dia mengaku dibangunkan oleh suara keras yang juga telah terdengar sebelumnya. Dia berkata bahwa dia pergi untuk melihat anaknya yang juga ketakutan oleh suara itu. Video ini diambil tanggal 4 April tahun 2015 di salah satu kota di Jerman. Di sana juga terlihat ada anak kecil yang keluar rumah karena ketakutan serta penasaran dengan suara tersebut. Was ist das? Ich habe keine Ahnung. Der Junge da unten guckt auch.
Di wilayah Condet, Jakarta Timur, pada tanggal 14 September tahun 2015 lalu, juga terdengar suara aneh dari langit. Dalam video yang berdurasi hampir 20 detik ini, tampak suasana langit Condet yang disusul dengan gemuruh suara misterius dengan frekuensi tinggi dan rendah. Video ini diupload oleh akun Facebook bernama Zana Zana pada tanggal 1 November tahun 2017 lalu. Dalam video berada di sebuah pertambangan dan terlihat seorang pria yang juga kebingungan dengan asal muasal suara itu.